Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-akini Bedma ara d-nawi ass-akini, zik cwiya, attan d 5 ɣir 20 daki ɣur-neɣ, 6 ɣir 20 i tmura n berra. Nebɣa ad tt-id-nawi akka tura, u ad tt-nurujistri diɣenni, ala xaṭer akken teẓram, ass-akini tella une finale, la coupe européenne, une coupe di tmura n berra, donc l'Europe, l'UEFA, ɣef wayakini nenna-yas ad d-nawi isallen neɣ ass-agi akka tura, di srid akkagi, c'est en direct, donc s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen bac ad d-nawi kra n yisallen, ladɣa ayen i fi thedder tɣamsa ussan-akini, ass-akini surtout, yeffeɣ-d aṭas n wawal ɣef usleɣmay n la JSK, Mass Denis Lavagne, ad yeqqim neɣ ad iruḥ, ma iruḥ yebɣa ad yeqqim, ma yeqqim yebɣa ad iruḥ. Lmuhim, taɣamsa tewwi-d s waṭas ass-akini fell-as, ladɣa imi d-yewwi awal netta deg uɣmis n France Football, mechuren, yettwassnen di ddunit merra, u diɣenni di ṛṛadyu tis tlata n tmurt n Lezzayer. Nekkni nḥawec-d l'essentiel n wacu i d-yewwi ɣef leqdic-is dakini di la JSK, u diɣenni amek yettwali ar zdat l'avenir-ines, amek ma ad yeqqim neɣ ad iruḥ, axaṭer netta akken teẓram, imi d-iruḥ yestenya kan lɛeqd-is i yiwet la saison, yiwen useggas, ɣef wayakini yewwi-d awal ma ad yeqqim neɣ ad iruḥ, yenna-yas: nekkini bɣiɣ ad qqimeɣ, ɛla ḥsab les déclarations i d-yewwi di la presse, yenna-yas: bɣiɣ ad qqimeɣ, lameɛna llant les conditions, qqimet-d yid-neɣ ad d-nawi d acu i d les conditions akini. Ihi akka, ma tebɣam ad nɛeddit dɣa ɣer, amek i s-qqaren, Denis Lavagne, imi d-yewwi ass-akini Denis Lavagne, d waki i d-tettwalim dakini, akken mi d-yewweḍ ɣer la JSK, aṭas n leqdic i yessaẓ ar zdat, akken teẓram, iruḥ-d deg umkan n Mass Bouzidi, Yusef Bouzidi, deg mi d-yewweḍ, iqeɛɛed axxam n la JSK, ladɣa tarbaɛt n la JSK, iqeɛɛed tarbaɛt n la JSK, netta yeṭṭef tarbaɛt kan, yeṭṭef, ɣef wayakini aṭas i d-yewwin awal fell-as, belli d asleɣmay lɛali, d asleɣmay ara d-yawin lxir i la JSK, ma yeqqim ar zdat surtout, axaṭer, bon, aseggas-akini, atan akka d-yettbin belli tezmer la JSK, imi ad d-tawi un titre, ama d la CAF, ama d la Ligue, la Coupe de la Ligue de football, tin championnat tuɛer cwiya, meɛna ur neẓri amek. Lmuhim, la JSK tettazzal ɣef tlata iṭabluten. Nezmer ad t-id-nini akka, ad t-id-ntraduit akkagi. Donc, ass-akini, Le Buteur, par exemple, yewwi-d akkagi, yenna-d: Lavagne, ça m'intéresserait de rester une autre année. Je veux des garanties sportives d'abord. Le problème financier doit être réglé. Donc, llant snat les conditions i f-d-yewwi. ayen akka d-yenna des garanties sportives, ma icudd-it ɣer terbaɛt i d wara yeqdec, u yefka-d les conditions un peu plus deg winnat, yewwi-d, akka d-tettwalim dagini, ça m'intéresserait de rester à la JSK encore une année, u yenna-d, ɛla ḥsab ayen d-yewwi akkit di la chaîne 3, yenna-d belli yebɣa ad teqqim terbaɛt, surtout les cadres de l'équipe n la JSK, akken teẓram, llan wid i d-yewwḍen ɣer taggara n leɛqud-nsen, azal n setta yid-sen, ur d-yuddir ara ismawen-nsen, ur d-yuddir ara acḥal yid-sen, yenna-d ilaq ad qqimen, yenna-d belli tarbaɛt n la JSK ilaq ad teqqim akkagi, le meilleur joueur-ines, les cadres, ilaq ad qqimen. U diɣen yehder-d ɣef yidrimen, d aɣbel n yidrimen, lexlaṣ, les joueurs, bien sûr, yenna-yas, xaṭer yesmekta-d amek i ssawḍen les joueurs, beggnen-d lɣiḍ-nsen sin iberdan, u ɣef wayakini, yenna-yak ilaq des garanties belli tamsalt akka ad tefru, ur d-tuɣal ara akkenni, xaṭer mulac ad yeṣɛeb fell-as ad yessiweḍ les résultats, le projet sportif d waki ɣur-s, umbeɛd tilufa ad lḥunt akken iwata, imi yettemsefham mliḥ d yimyuraren n la JSK. Donc, d waki i d-yewwi, akka d-tettwalim dagini ula d compétition, yewwi-d awal ɣef wayakini, Lavagne pose ses conditions, ad t-id-nessemɣer ciṭuḥ. Akka dagini, Lavagne pose ses conditions. Je veux le maintien des cadres et des garanties financières pour rester. Voilà d acu i d-yenna Lavagne bac ad yeqqim di la JSK. Ilaq iɣeblan ladɣa n wedrim akked les cadres akini, llan wid i d-yewwḍen ar taggara n leɛqud-nsen, ilaq ad qqimen, u diɣenni mačči ad qqimen kan, yeɛni lḥaqiqa, wiyaḍ nutni ad cerḍen ma yella sen-rnun, wiyaḍ Lavagne s iman-is ad yecreḍ, xaṭer tura tamezwarut tuẓ ar zdat terbaɛt, tis snat, donc il y a des résultats, tis snat ad kecmen yidrimen, surtout ɣef la coupe de la CAF, déjà akkagi ad d-kecmen, llan wid iheddren 600000 les dollars ara d-ikecmen, u ma tewwi la coupe de la CAF ad tessiweḍ arma d 2 imelyunen n les dollars, donc d tadrimt tameqqrant. C'est normal, d wid ara tt-id-iḥellin, ara iḍemɛen ad awin lḥeqq-nsen. Donc, voilà les conditions i f-id-yewwi Denis Lavagne, yenna-d bac ad yeqqim, ilaq tamsalt akini ad tefru, nenna-yas ula d nekkni ad awen-id-nawi kan akka une lecture générale n wayen i d-yellan di la presse ɣef wayakini. Voilà, d wakini i nebɣa ad t-id-nawi ɣef Denis Lavagne, qqimet-d yid-neɣ, mazal isallen nniḍen i d-ḥawceɣ, niqal nwiɣ ad xedmeɣ srid deg yiḍ akini. Taggara, nenna-yas ad nexdem akka srid tura, bac ad nruḥ ad nwali timlilit i d-yetteddun akka kra n tsaɛtin, u ad tt-nwali, akken ad tt-twalim ula d kunwi. Donc, qqimet-d yid-neɣ, dɣa fell-as i ara d-nehḍer akka après l'intermède akini. Ihi akka, tameddit akini, Izzayriyen merra iḥemmlen tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, ula dɣa amyurar ifazen i d-yufraren tineggura-yakini, Mass Riyad Meḥrez, ass akini ad qqimen akkit zdat n tilivizyuwat-nsen, kul yiwen anda ara d-yeṭṭef, ad d-yeṭṭef le match, ad t-iwali taggara, donc la finale ara yilin gar Manchester City akked Chelsea. ad d-tili ɣef 8 n yiḍ, ad tebdu ɣef 8 n yiḍ, dagi ɣur-neɣ, i tmura n berra, i tmura n l'Europe, ɣef 9 n yiḍ. Donc, la Ligue des Champions de l'UEFA, d takini i d la finale ara yeḍrun. Riyad Mahrez, akken teẓram, yetturar i Manchester City, u yesɛa azal ameqqran imi tewweḍ terbaɛt n Manchester City akka ɣer la finale, yewwi-d les buts, en même temps yetturar, yettpassi les finales, les passes décisives. Donc, aṭas ara t-iwalin, nekkni ad t-nwali merra, bien sûr, nebɣa ad terbeḥ Manchester City, parce que yiwen n tmurt-nneɣ ara d-yekkin di temlilit-akini, ad d-ibin ma yerbeḥ, bien sûr, ma terbeḥ temlilit-akini Manchester City, ma terbeḥ-itt, ma tewwi taqbuct-akini, ad yili Mahrez d wis sin gar imyuraren n tmurt n Lezzayer i yewwin la coupe akini, mbeɛd Madjer, Madjer, taswiɛt-nni asmi yetturar mliḥ di Porto, akken teẓram, Madjer yewwin taqbuct tamezwarut, la Coupe de l'Europe. Donc, ass-akini yesɛa l'occasion Riyad Mahrez bac ad yerbeḥ la coupe akini. Nettmenni-yas, bien sûr, ad tt-yerbeḥ. La coupe nniḍen, uraren-tt, donc, ass n 26 akini, donc, ass n lexmis, ma ur ɣliṭeɣ ara, ass n lexmis, turar-itt Villarreal akked Manchester United. Yiwet l'équipe n Legniz, tayeḍ n Uspenyul, tewwi-tt tin n l'Espagne, bien sûr, yiwet la série les tirs au but, ixaṭer fukken yiwen yiswi ɣer yiwen. Taggara fukken akk, wten akk les joueurs akk i tewwin-d les buts-nsen, tewweḍ-d ilaq ad tirin les buts, les gardiens. Et les gardiens, le gardien d aɛessas, d aɛessas n Villarreal, d netta i t-id-yewwin, Rulli, donc, d netta i t-id-yewwin, u diɣen netta i iqerɛed le tir, le gardien nniḍen iwumi qqaren Gea, ma ur ɣliṭeɣ ara, nekk d ismawen i d-ufiɣ. Donc, d yiwet, ula d la manière amek rebḥen, tesɛa un peu, c'est un peu spécial. Donc, voilà, nebɣa ad nwali timlilit akini, d ayef i d-xedmeɣ srid akini, akkagi, tura. Voilà, ur ẓriɣ ara wi d-yettikin yid-neɣ, aql-aken i 28, Allah ibarek, lɛeslama-nwen. Dina kan surfut-aɣ, iḍelli llan kra gzarneɣ, Allah ɣaleb, ça fait partie du métier, nous sommes des hommes publics, maɛlic ad srewten, sgelfen am mi ɛyan, tura bɣan ad wten irgazen s wiyaḍ, ma tkecmem ar les pages-nsen, ad tafem surtout yiwet la page tebɣa ad tewwet irgazen s wiyaḍ, akken feḍḥen-d iman-nsen s yir awal. Bon, ur ttɛeṭṭileɣ ara ɣef wayakini. Bon, ad nɛeddi tura, ad nuɣal ad d-nawi ɣef la JSK. Tanemmirt. Ad d-iniɣ kan lmezwir, wid i d-ittekkin le Top Chat, ẓriɣ zegreɣ ddeɛwa, drus iwumi ttaǧǧaɣ bac ad d-ikkin di le Top Chat, bac ad yizdig umkan i d-nettawi, wid les commentaires i d-ittilin, i d-yettabaɛen les vidéos-inu, zegreɣ tamsalt, ḥaca win ad d-yinin awal iṣewben, awal, maɛlic, critiquer, xaca i d-ikritikin, nekkini, illa wid i d-yettpuzin les questions, ttarraɣ-asen, il n'y a pas de problème, mais ticki yiwen d aqejjem d yir awal-nni, non, tidak ur ttɛeddayent ara, amek i xeddmeɣ, ttblukiɣ-ten bac akkagi ad neqqim d wid yebɣan ad d-awin awal. Asellem, yiwen ad isellem ɣef wayeḍ, am Ṣaleḥ, ttsellimeɣ fell-as, tanemmirt-ik a Ṣaleḥ, merci pour la fidélité à l'émission-nneɣ. Donc, voilà, akka, C'est, nekkini akka ttwaliɣ tilufa, Allah ɣaleb, win t-yebɣan akka d lɛali, win t-yebɣan ara ula yessexdem-aɣ. Axir ad ihenn uqerruy-iw, uya ad helkeɣ iman-iw s wawal ijerḥen ara d-ittekkin ama d les commentaires, ama di le Top Chat. Donc, voilà, c'est les règles, win irespecten les règles, merḥba yes, xas ad d-iwet deg-i, ad d-iwqem, y a pas de problème, mais ad iyi-d-ini kan d acu, qu'est-ce qu'il me reproche exactement, ayen iban i f ara s-id-jawbeɣ. Tura ad d-ini keččini d yir bnadem. D acu ara s-iniɣ? Ad s-iniɣ, non, xaṭi, nekkini d lɛali, non, mačči akkagi. Donc, leḥwayeǧ-akini, c'est pas comme ça. Ini-yi-d d acu i ixuṣṣa, ad ak-in-ǧawbeɣ. C'est tout. Mais bac ad iyi-d-tiniḍ l'appréciation, le jugement, ayen ɣef bnadem, est-ce que c'est un bon journaliste neɣ diri-t, neɣ, non, xaṭi, tagi mačči, wid yettjujin i tous les métiers, un médecin, c'est un médecin ara t-ijujin. Un journaliste, un journaliste à la rigueur ara t-ijujin, et encore, hein, et encore, il faut que ce soit des gens bien, yesɛan azal. Voilà. Donc, d wakini bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Yiwen yebɣa ad d-yini awal, ad yi-d-ikritik, ad d-yuqem, mreḥba, mais bac ad d-yekkat deg-i, ad d-yini kečč akka, llan kra ḥemmlen, xedmeɣ avec honneur di l'agence umi qqaren APS, d yiwet l'agence yettwassnen am l'AFP, hein, am l'AFP, txeddem suivant les règles, tesɛa iɣeblan-is, bien sûr, c'est normal. Ala wiyaḍ ay d-ikcem, keččini txedmeḍ deg wayen am ticki kan yebɣa ad yi-tt-yerr di lɛib, neɣ imdanen ttmerẓan bac ad kecmen, ad nekk ssneɣ leɛbad, ulac d acu xdimen ara bac ad ruḥen ad xedmen di l'agence-akini, neɣ i les journaux nniḍen, ha. Yeɛni, mais, yeɛni, bɣiɣ ad d-iniɣ, yiwen yebɣa ad yi-d-ikritiki, ad yi-d-ikritiki, mais ad d-yuqem, bon, ur ttezziɣ ara kan ɣef wayakini, tamsalt teddez tebrez, bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli le Top Chat, axir akin ad waliɣ Ṣaleḥ Iduwi, ẓriɣ ad d-awin awal zeddigen, mreḥba, mreḥba, xas ad d-wten deg-i, ma ad yi-d-kritikin, mačči d tiyita, ha? Ad d-kritikin. Ɛad zemren ad d-kritikin, ad d-inin txuṣṣeḍ deg waya, txuṣṣeḍ deg waya, diri ṣṣut-ik à la rigueur, ad s-iniɣ acuɣef diri ṣṣut-iw, Allah ɣaleb, neɣ ma yella ur yettɛedday ara ṣṣut mliḥ, ad t-id-nseggem, ayen zemreɣ ad d-jawbeɣ, ma ayen ur zmireɣ ad d-jawbeɣ, ad newqeɛ dakini kul yiwen ad yessuqam, xaṭi. Donc, ad nuɣal ar tɣeṭṭen-nneɣ, akken qqaren imezwura, teqsiṭ-nni meɛrufet, ad nuɣal ar tɣeṭṭen-nneɣ, c'est-à-dire ad nuɣal ar le match i d-itteddun uzekka, tarbaɛt n la JSK, meɛna uqbel aya, ad d-nini la JSK tettekki i championnat national tmurt n Lezzayer, tamurt-nneɣ. Donc, azekka, c'est la 24e journée. Aṭas n temliliyin ara d-yilin i tikkelt nniḍen ad urarent merra trebbuyaɛ. Ulac tin yesɛan aɣbel ad truḥ ar dihin, neɣ ad truḥ ad texdem aya, neɣ ad texdem aya, neɣ ad truporti le match. Donc, a wen-id-awiɣ kan d acu les matchs yellan, umbeɛd kul yiwen ad iẓer, imahat ad yetbeɛ tilivizyu, ma yebɣa ad iwali match, ad t-iwali, neɣ ad iwali wayeḍ. Donc, azekka, Cclef ad d-terzu ɣur-s Skikda. L'USMA ad d-terzu ɣur-s Constantine. Belɛebbas, dɣa Burǧ Buɛrariǧ ad d-terzu ɣur-s le Paradou. Sṭif ad d-terzu ɣur-s Nnehd. Lbiskra ad d-terzu ɣur-s Tlemsan. Ṣṣawra ad d-terzu ɣur-s Magra. Lmuludya n Lezzayer ad d-terzu ɣur-s Rulizan. Limsiw ad d-terzu ɣur-s Belɛebbas. CRB ad d-terzu ɣur-s l'Olympique n Mdiya. Ma d Ɛin Mlila ad terzu ɣur-s la JSK-nneɣ. Voilà, normalement, atnad deg ubrid, neɣ akk yawḍen ar dihina ɣer Ɛin Mlila bac ad heggin timlilit. Donc, ɛwin ass d netta i d l'arbitre principal, ad t-iɛiwen ɛwin af, ur ẓriɣ ma yettili-yas neɣ xaṭi, kif kif ismawen-nsen. Ad iɛiwen diɣenni Ben Ɛisa, wis tlata, wis rebɛa, qqaren-as Ḥafi Rasu. Voilà d acu, donc, d wikini i d les arbitres ara d-yilin azekka. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-kemmleɣ plus de détails, ad d-nawi f Ɛin Mlila, ad d-nawi f la JSK, les matchs-ines ineggura, et cetera. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nkemmel akka ciṭuḥ ɣef wayakini. Voilà, icebba-yi-d Rebbi, je suis en mesure ad awen-id-iniɣ azekka n wass n lḥedd ɣef acḥal ara turar la JSK. Normalement, akka d-yeffeɣ zdat-i di yiwen le site i d-yettaken akk tous les détails ɣef wakini, ɣef 7 n tmeddit ara turar. Tirebbuyaɛ nniḍen ad urarent, CRB ad urarent ɣef 5 n tmeddit, 5 n tmeddit, Sṭif ad turar nettat, donc CRB akked l'Olympique Medya ad urarent ɣef 5 n tmeddit, Sṭif akked Nnehd ad urarent ɣef 5, Bordj Bou Arreridj d Paradou ad urarent ɣef 5, l'USMA akked Qsenṭina ɣef 5, l'MCO akked Belɛebbas ɣef 5, umbeɛd tiyiḍ akkit ɣef 6 n tmeddit, Ṣawra akked Magra, Biskra akked Tlemsan, Cclef akked Skikda, tikini ɣef 6 n tmeddit. Urant-d snat temliliyin, Lmuludya n Lezzayer akked Relizane, mebla ccek i 5 juillet, ad turar ɣef 7 n tmeddit, Ɛin Mlila akked la JSK ad urarent ɣef 7 n tmeddit. Voilà. Donc, nekkni, bien sûr, azekka ad nili yid-wen, ad nseyyi ad netbeɛ ma yella s tilivizid neɣ ur tiliviz ara temlilit akini, ad d-nawi fell-as, ad tt-id-netbeɛ, ad nẓer, neḍmeɛ, bien sûr, la JSK ad terbeḥ, u ad taẓ ar zdat, ad d-nini kan, la JSK akka tura attan deg umkan wis xemsa, nettat akked l'USMA s 38 tnuqiḍin, d acu tebɛed ɣef le podium. Le podium yella f uqerruy-is, akken teẓram, Sṭif, anwa nniḍen ad d-nesken le classement dakini, ad seyyiɣ ad ssaliɣ le classement, normalement, ata dakini. Donc, hata le classement, donc, la JSK attan deg umkan wis xemsa, 38 tnuqiḍin, deffir l'USMA, ula d nettat 38 tnuqiḍin, akka tettwalim, beɛdent s 5 tnuqiḍin ɣef le podium, i snat. Le podium, anwi yellan deg-sent? Sṭif, 47 tnuqiḍin, la JS Ṣawra, 43 tnuqiḍin, l'MCO, 43 tnuqiḍin. Imi ara nwali amek yella le classement akini, u diɣen ad nwali la journée i d-itteddun azekka, ad yili Lmuludya n Wehran, elle est favorisée. Acu ɣef favorisée, am nettat, am Sṭif, ils sont favorisés. Acu ɣef Lmuludya n Wehran d-terzu ɣur-s Belɛebbas, Belɛebbas attan deg umkan wis 19, 17 tnuqiḍin, pratiquement, iṣɛeb-as bac ad d-tuɣal. Donc, diɣenni Sṭif ad d-terzu ɣur-s Nnehd. Ad d-terzu ɣur-s Nnehd, donc ad terzu ɣer Sṭif. Nnehd attan deg umkan wis 16 s 21 tnuqiḍin. Nesla ass-akini belli wwin-d asleɣmay ajdid, mais rien d'officiel, heddren akkagi belli wwin-d un nouvel entraîneur pour le Nehd. Voilà, d wakini i zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef temsalt-akini. Ma nuɣal-d ɣer la JSK, timliliyin-ines tineggura di tilɣuɣa tamezwarut, ass wis 20, nettat d Belɛebbas, dɣa nettat d Burǧ Buɛrariǧ, chaque fois ad waliɣ B qqareɣ-as Belɛebbas. Donc, la 20e journée, c'est-à-dire mi bdan tuɣalin, aḥric n tuɣalin, Burǧ Buɛrariǧ terza ɣur-s JSK, akken teẓram texdem 1-1, aṭas i izeɛfen, nnan-ak niveau-ines cwiyat. Umbeɛd, ass wis 21 terza-d Lmuludya n Wehran ar dakini ɣer Tizi Uzzu, ɣer unnar umenzu n novembre. Ken-id-smektiɣ, texṣer malheureusement la JSK yiwen yiswi ɣer ulac. Umbeɛd, le match n CRB JSK yettwawexxer, axaṭer tika la JSK di temlilit-ines i iɛeddan i la Coupe la CAF. Umbeɛd, terza-d ɣer dakini Cclef, ass wis 23 tirɣuɣa, anda la JSK terbeḥ difficilement, akken teẓram, sin yiswiyen ɣer yiwen, niqal texṣer di ddqayeq-a tis 4. Umbeɛd, iḥudd Rebbi, Ḥemrun yegalizi-d s upenalti, umbeɛd sin akin Tizi Buɛli yewwi-d un but, yerra-d ttaṛ imi yexdem yiwet lɣelṭa di la défense. C'est bon, la JSK txeddem lmeǧhud-is. Donc, tewwi-d 4 les points sur 9 di la période akini, turar tlata temliliyin, tlata temliliyin akini, donc, texdem une défaite, texdem une victoire, u texdem un nul. Voilà. Donc, tekcem-d rebɛa tneqqiḍin ɣef tesɛa. Ɣef tesɛa, donc, c'est ddaw la moyenne, hein. 9 ɛla 20. 9 ɛla 20, 4 sur 9 i d-tewwi. 4 sur 9, ḥseb-as tura d acu i lmeɛna-s, 4 sur 9. Voilà, malheureusement, la JSK, d wakini i d le bilan-ines deg uḥric-akini n tuɣalin. Ma d Ɛin Mlila, Ɛin Mlila tamezwarut, ad smektiɣ kan cwiya quelques repères ɣef Ɛin Mlila. Isem-is aḥeqqani, qqaren-as Amal Sportive de Ɛin Mlila, ASAM, les abréviations, ASAM. Tettwaxleq-d deg useggas 1925, eh oui, teɣleb la JSK s 21 n sna. Hein, 1925, 1946. Teɣleb-itt s 21 n sna. Donc, fondée en 1925. Tetturar deg yiwen n unnar imi qqaren Frères Debban Debbiḥ, les couleurs-ines rouge et noir. Les rouge et noir. Akken teẓram diɣenni, balak neɣ ur teẓrim, attan tura deg umkan wis 11, deg umkan wis 11, tesɛa 34 tenqiḍin, ur tebɛid ara ɣef la JSK, 4 points gar-asen. Ad smektiɣ kan, deg uḥric amenzu, la JSK terbeḥ, dakini terbeḥ Ɛin Mlila, yiwen yiswi ɣer ulac, d yiwen yiswi i d-iwwi, ma tecfam, d Ḥmed Kerrum s uqerruy i t-id-iwwi à la 27e minute. Voilà. Donc, voilà, d wakini i zemreɣ kan ad t-id-iniɣ, donc, ɣef Ɛin Mlila, neḍmeɛ ad urarent timlilit lɛali, wa ad uqment. Mazal ad d-uɣaleɣ, ttuɣ, j'ai inversé un peu, ad uɣaleɣ kan timliliyin i texdem Ɛin Mlila tineggura. Donc, deg uḥric-agi n tuɣalin, Ɛin Mlila terza-d ɣur-s CRB, texdem ulac ar ulac. Donc, 1 point. I temlilit tis snat, ass n 21, ass n 21 tirɣuɣa. NCM Ɛin Mlila terza Ɛin Mlila ɣer Magra. Texṣer-d s tlata yiswiyen ɣer sin. Deg wass wis 22, Ɛin Mlila terza-d ɣur-s Nnehd, terbeḥ-itt 1-0. Terbeḥ Ɛin Mlila Nnehd 1-0. Ma d ass wis 23, terza Ɛin Mlila ar Skikda, tewwi-d sin yiswiyen ɣer ulac, texṣer-d sin yiswiyen ɣer ulac. Nesmekti kan belli Ɛin Mlila deg uḥric amenzu terbeḥ Skikda tlata yiswiyen ɣer ulac. Donc, voilà, d ttaṛ i d-terra Skikda deg-s. Donc, i rebɛa temliliyin akini, tḥawec-d Ɛin Mlila rebɛa les points, ula d nettat sur 12, 4 points sur 12. Une victoire, un nul, deux défaites. Voilà d acu i texdem Ɛin Mlila, am wakken teḍɛef tineggura-yakini. Donc, surtout lexṣara-yakini contre la JSM Skikda. D acu kan, tewwi-d les buts, tesɛa kra n les buts, donc tewwi-d trois buts. Voilà, la période-akini. Donc, drus, ad d-nini kan la JSK tesɛa peut-être l'occasion ad d-terbeḥ dihina, ma heggan iman-nsen akken ilaq. Voilà, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nuɣal umbeɛd akka ciṭuḥ, ad d-nuɣal, ad d-nawi ɣef temlilit diɣenni i tettheggi la JSK ɣef Coton Sport. I tura ad d-nhedder mkul ass ad ntabeɛ Coton Sport, ad d-nsawi ɣer wanda i tuẓ ar zdat, wa ad d-nsawi, ad ken-id-nettxebbir ɣer wanda tewweḍ. Qqimet-d yid-neɣ. Tura ad d-nawi kra n yisallen ɣef Coton Sport, les demi-finales de la JSK, aql-aɣ 30, mazal-aɣ 21 yum, 21 yum, tettqerrib-d tyita, akken qqaren, tettqerrib-d tallit. Donc, ad d-nini kan Coton Sport anda tewweḍ tura au niveau du championnat, dihina ɣur-sen di Lkamerun. Attan ɣef uqerruy, pratiquement, le classement n championnat dihina, s 20 tneqqiḍin, telɛeb tesɛa temliliyin, am nettat, tettabaɛ-itt-id, en deuxième position, l'USM Lumumba, neɣ wallah ma ẓriɣ amek, 16 points, akka i s-qqaren, UMS Loum. Troisième position, c'est Canon de Yaoundé avec 13 points. Voilà. Donc, c'est en bonne position, hein. Ad iniɣ kan yiwet lḥaǧa, ass n lǧemɛa-yakini terbeḥ tlata yiswiyen ɣer ulac timlilit-ines akked yiwet terbaɛt umi qqaren Astre. Astre, c'est itran, en quelque sorte, d itran. Donc, voilà, ad smektiɣ kan belli timlilit i d-itteddun dina di Garoua ad d-tili ass n 20 yunyu yakini, azekka ad yebdu juin, donc ad d-tili ass n 20 yunyu, le 20 juin, à 20 heures, 20 heures ɣur-neɣ, à 21 heures di tmura n berra. Ma d tuɣalin, ad d-tili ass n 27 yunyu, dima ɣef 8 n yiḍ, anda nniḍen ɣef 9 n yiḍ. Ad d-nini kan, tamezwarut, ad d-nesmekti ass n 10 meɣres iɛeddan, la JSK terbeḥ Coton Sport yiwen yiswi ɣer ulac dakini di Tizi Uzzu. Umbeɛd di 21 yebrir, la JSK terbeḥ-d dihina di Coton Sport sin yiswiyen ɣer yiwen. D ayen i yeǧǧan umbeɛd la JSK, taki di la phase des poules, ma tecfam, la JSK tklasi d tamezwarut i le groupe B, d tamezwarut s 12 tneqqiḍin. 3 victoires, 3 nuls. Ma d Coton Sport tesɛa 9 tenqiḍin deg umkan wis sin, donc s 9 tenqiḍin, terbeḥ tlata temliliyin, texṣer tlata temliliyin. Donc, ɛla ḥsab Denis Lavagne, yettwasteqsan justement d la chaîne 3 akked France Football, ad yili yenna-yasen belli ikukra Coton Sport bac akkenni ad tewwet, ad d-terr ttaṛ temliliyin-nni i terbeḥ dihina akked dakini di la phase des poules. Yenna-d ɣef wayakini ilaq imyuraren ad concentren mliḥ iman-nsen ɣef wayakini. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Icekkeṛ-iyi-d cwiya, tanemmirt-ik, ça me va droit au cœur, akken qqaren akkenni. Ṣaleḥ yenna-d, je pense que si notre JSK se qualifiera contre Coton Sport, Coupe CAF, la JSK va remporter cette charmante coupe. Inchallah, ya Rebbi, c'est mon avis personnel. Inchallah, d ayen i nettmenni merra, a Ṣaleḥ. Ma d Choukou Bilka, yenna-d, bonjour, l'émission dimanche soir foot avec Monsieur Hamoud va reprendre quand? Wallah, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ, a Chouchou Bilka, neɣ amek i d-yekteb akka dihina. D acu ara k-iniɣ, ça ne dépend pas de moi. Diɣenni, avec le climat-yakini i yellan gar-i akked kra n yeḥraymiyen i d-yeɣlin ɣef leqdic n la chaîne-akini, ur bɣiɣ ara ad ssikiɣ malgré lui, Mass Ḥamutan, yettqadar-aɣ gar nekkini, ineɣmasen, llan kra i d wi ttemsefhameɣ mliḥ, parce que sɛan ayen at, une haute vue, leḥwayeǧ n leqdic n tɣamsa. Donc, je le respecte beaucoup, ur bɣiɣ ara ad t-id-siniɣ, il y a kan, personnellement, nniɣ-as, il vaut mieux, xẓer d keččini, ça dépend de toi, mais ilaq ad teẓreḍ une situation, llan qwan yeḥraymiyen i d-ikecmen ɣur-neɣ, ttruḥun-d rien que pour saboter, ad d-ruḥen, ils profitent d acu d-nettawi, mais en même temps ad d-ruḥen bac ad xedmen les dislikes, ad xedmen des messages désobligeants, ayen akk-is, akka, Allah ɣaleb, d acu ara nexdem? Ass-akini walaɣ ssufɣen-d ttṣawaren sin yeɣmisen, sin ineɣmasen, yettqadar-aɣ, bien sûr, d acu, akken iḍelli wten deg-i ur yi-ǧǧan ara, gezren-iyi akken gezren iqjan, les meutes n yeqjan berra, xedmen-ten-id, ataya, ha-t-a wikini, akka, meḥsub, nutni ara ɣ-id-yettdistribuyen tura, ayen at, amek i s-qqaren, les diplômes, neɣ amek ara ɣ-id-yettdistribuyen la qualité, anwi d lɛali neɣ anwi d diri, c'est malheureux. U diɣenni ẓriɣ xedmen akkenni bac ad ffren d acu i d-ketben fell-i, mačči d leketba i d-ketben, mačči d lehdur i qqaren, d aṭeyyeḥ, d yir awal, d lɛib, d lɛib, lɛib, leɛbad zeɛma ɣran, ketben tarumit, ketben taqbaylit, heddren ɣef teqbaylit. D acu ara d-, ass-akini xedmen des photos de confrères, voilà, wikini, akka, akka. Ils n'ont pas besoin ad asen-txedmeḍ la publicité, txeddmeḍ si keččini. Txeddmeḍ, tebɣiḍ ad tewteḍ irgazen s wiyiḍ, non, mačči, ça se passe pas comme ça. Mais ur d-wqiɛ ara. Mais d acu kan, imi d-tenniḍ, Mass Cucu Bilka, tenniḍ, bonjour, l'émission dimanche soir, foot avec Monsieur Ḥamutan va reprendre quand? Wallah ma ẓriɣ. Ad nwali ar zdat, ad nwali, nekk ur bɣiɣ ara ad ḥerṣeɣ Racid, ur t-id-ttsellimeɣ ma yesla-yaɣ-id. Ça dépend de lui. Melmi d-yenna, on va reprendre, on va reprendre. Hada ma kan. D aya i zemreɣ ad ak-d-iniɣ. Nekkini, sur le plan technique, j'organise tout. U d'ailleurs, nniɣ-as, même nniɣ-as, ma tebɣiḍ, je peux organiser l'émission akini avec quelqu'un d'autre. Nekkini, je vais organiser le technique Bark ou Dadra pour que tu fasses le travail akini. Ar tura ur d-yerri ara. Ça dépend de lui. D aya kan i zemreɣ ad k-id-iniɣ, a Cucu Bilka. Donc, voilà, d acu ara wen-id-iniɣ, newweḍ-d pratiquement ɣer taggara n tedwilt. Tura, ad ken-ǧǧeɣ, d acu kan. D acu kan, tura, bien sûr, une fois, nniɣ-awen bqa ɛla xir, parce que je fais un enregistrement en même temps. Bɣiɣ ad syiɣ une technique, une technique. Donc, une fois nuqem, nfuk, ad ɛiwdeɣ ad diffuser l'émission à nouveau, wid yebɣan, wid ara d-ikecmen tura, ad tt-id-walin. Donc, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ass-akini Meḥrez ad yurar, neḍmeɛ ad yerbeḥ. Tmurt-nneɣ, yiwen uqcic ifazen, d capitaine l'équipe n tmurt-nneɣ, n l'Algérie, nettmenni-as ad yerbeḥ, nettmenni-as ad d-yufrar, axaṭer ma yufrar-d, d ismawen-nneɣ merra ara d-yufraren di tmurt n l'Europe, les Algériens ad sɛun udem lɛali ɣer l'Europe, comme sportif, et cetera, et cetera. Les retombées d waki d le sport. Amer d lebɣi, le sport, d ayen lɛali, la valorisation. Kul yiwen ad ivalorizi wayeḍ. Nekkini tɛeǧbeɣ di kra, zeɛma ttdifundin JSK, mais mi ara d-ruḥen ad d-ttawin awal, ad ak-inin JSK, aṭas n yiɛdawen i tesɛa. Subḥanak Allah, d acu akka, aṭas n yiɛdawen i tesɛa, d acu n yiɛdawen akini? Tesɛa les adversaires, les adversaires, c'est des jeunes, kul yiwen yekkat ad yerbeḥ, ad yawi, ad d-yufrar, ama di Wehran, ama di Wergla, ama deg winnat. Mais mačči d aɛdawen. Mačči d aɛdawen, c'est des compatriotes merra, ama d akini, ama di ansa nniḍen. Donc, teɛǧib-aɣ wid i yebnan la JSK ɣef teɛdawit. Mizut-tt mliḥ. Bnan la JSK ɣef teɛdawit. Anda même d akini, wway gar-aneɣ, wway gar-aneɣ d atmaten, kul yiwen yettxezzir ɣer wayeḍ d aɛdaw. D aɛdaw, ur ttemsefhameɣ ara yid-k, i terreḍ d aɛdaw. Wa d-qqareḍ yir awal, ad d-tuqameḍ. Acu d wakini? Sakini, c'est parce que d qella n ttrebga, tineggura-yagi, tettwalim-tt akk deg iberdan, i les pratiques, i le commerce, i kul ḥaǧa. Qella n leqder, qella, il y a un recul des valeurs, il y a plus de valeurs, il y a plus de valeurs, y compris les valeurs de la JSK, acu d-mazal? Ulac, ttsemmin kan les valeurs bac imdanen ad sɛeddin iqerray-nsen, bac ad xedmen ṛṛay-nsen. Les valeurs n ṣṣeḥ mačči akka i leḥḥunt. Nessen JSK zik amek i tleḥḥu. Quand même. Tura, tegrareb, tegrareb ddeɛwa, mačči kan dagi ɣur-neɣ, même le monde, le monde, les valeurs ffɣent tura. Kul yiwen, sellek ras-ik, sellek aqerruy-ik. Ddu d uḍar-ik, akken qqaren akkenni. Donc, c'est malheureux. Donc, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad nuɣal akka ciṭuḥ d la rediffusion de l'émission akini. Qqimet-d yid-neɣ, ma tebɣam ad twalim la rediffusion de l'émission. Tanemmirt, ar tufat. Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt akini Bedma ara d-nawi ass-akini zik cwiya, attan d 5 ɣir 20 daki ɣur-neɣ, 7 ɣir 20 i tmura n berra. Nebɣa ad tt-id-nawi akka tura, u ad tt-nurujistri diɣenni, ala xaṭer akken teẓram, ass-akini tella une finale, la coupe européenne, une coupe di tmura n berra, donc l'Europe, l'UEFA, ɣef wayakini nenna-yas ad d-nawi isallen neɣ ass-agi akka tura, di srid akkagi, c'est en direct, donc s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen bac ad d-nawi kra n yisallen, ladɣa ayen i fi thedder tɣamsa ussan akini, ass akini surtout, yeffeɣ-d aṭas n wawal ɣef usleɣmay n la JSK, Mass Denis Lavagne, ad yeqqim neɣ ad iruḥ, ma iruḥ yebɣa ad yeqqim, ma yeqqim yebɣa ad iruḥ. Lmuhim, taɣamsa tewwi-d s waṭas ass-akini fell-as, ladɣa imi d-yewwi awal netta deg uɣmis n France Football, mechuren, yettwassnen di ddunit merra, u diɣenni di ṛṛadyu tis tlata n tmurt n Lezzayer. Nekkni nḥawec-d l'essentiel n wacu i d-yewwi ɣef leqdic-is dakini di la JSK, u diɣenni amek yettwali ar zdat l'avenir-ines, amek ma ad yeqqim neɣ ad iruḥ, axaṭer netta akken teẓram, imi d-iruḥ yestenya kan lɛeqd-is i yiwet la saison, yiwen useggas, ɣef wayakini yewwi-d awal ma ad yeqqim neɣ ad iruḥ, yenna-yas: nekkini bɣiɣ ad qqimeɣ, ɛla ḥsab les déclarations i d-yewwi di la presse, yenna-yas: bɣiɣ ad qqimeɣ, lameɛna llant les conditions, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi d acu i d les conditions akini. Ihi akka, ma tebɣam ad nɛeddit dɣa ɣer, amek i s-qqaren, Denis Lavagne, imi d-yewwi ass-akini Denis Lavagne, d waki i d-tettwalim dakini, akken mi d-yewweḍ ɣer la JSK, aṭas n leqdic i yessaẓ ar zdat, akken teẓram, iruḥ-d deg umkan n Mass Bouzidi, Yusef Bouzidi, deg mi d-yewweḍ, iqeɛɛed axxam n la JSK, ladɣa tarbaɛt n la JSK, iqeɛɛed tarbaɛt n la JSK, netta yeṭṭef tarbaɛt kan, yeṭṭef. Ɣef wayakini, aṭas i d-yewwin awal fell-as, belli d asleɣmay lɛali, d asleɣmay ara d-yawin lxir i la JSK, ma yeqqim ar zdat surtout, axaṭer, bon, aseggas-akini, atan akka d-yettbin belli tezmer la JSK, imi ad d-tawi un titre, ama d la CAF, ama d la Ligue, la Coupe de la Ligue de football, tin championnat tuɛer cwiya, meɛna ur neẓri amek. Lmuhim, la JSK tettazzal ɣef tlata iṭabluten. Nezmer ad t-id-nini akka, ad t-id-ntraduit akkagi. Donc, ass-akini, Le Buteur, par exemple, yewwi-d akkagi, yenna-d: Lavagne, ça m'intéresserait de rester une autre année. Je veux des garanties sportives d'abord. Le problème financier doit être réglé. Donc, llant snat les conditions i fi d-yewwi. Ayen akka d-yenna des garanties sportives, ma icudd-it ɣer terbaɛt i d wara yeqdec, u yefka-d les conditions un peu plus deg winnat, yewwi-d, akka d-tettwalim dakini: ça m'intéresserait de rester à la JSK encore une année, u yenna-d, ɛla ḥsab ayen d-yewwi akkit di la chaîne 3, yenna-d belli yebɣa ad teqqim terbaɛt, surtout les cadres de l'équipe n la JSK, akken teẓram, llan wid i d-yewwḍen ɣer taggara n leɛqud-nsen, azal n setta yid-sen, ur d-yuddir ara ismawen-nsen, ur d-yuddir ara acḥal yid-sen, yenna-d ilaq ad qqimen, yenna-d belli tarbaɛt n la JSK ilaq ad teqqim akkagi, les meilleurs joueurs-ines, les cadres, ilaq ad qqimen. U diɣen yehder-d ɣef yidrimen, d aɣbel n yidrimen, lexlaṣ, les joueurs, bien sûr, yenna-yas, xaṭer yesmekta-d amek i ssawḍen les joueurs beggnen-d lɣiḍ-nsen sin iberdan, u ɣef wayakini, yenna-yak ilaq des garanties belli tamsalt akka ad tefru, ur d-tuɣal ara akkenni, xaṭer mulac ad yeṣɛeb fell-as ad yessiweḍ les résultats. Le projet sportif d waki ɣur-s, umbeɛd tilufa ad lḥunt akken iwata, imi yettemsefham mliḥ d yimyuraren n la JSK. Donc, d waki i d-yewwi, akka d-tettwalim d akini ula d Compétition yewwi-d awal ɣef wayakini, Lavagne pose ses conditions. Ad t-id-nessemɣer ciṭuḥ. Akka d akini, Lavagne pose ses conditions. Je veux le maintien des cadres et des garanties financières pour rester. Voilà d acu i d-yenna Lavagne bac ad yeqqim di la JSK. Ilaq iɣeblan ladɣa n wedrim akked les cadres akini, llan wid i d-iwwḍen ar taggara n leɛqud-nsen, ilaq ad qqimen, u diɣenni mačči ad qqimen kan, yeɛni lḥaqiqa, ula d nutni ad cerḍen ma yella sen-rnun, ula d Lavagne s iman-is ad yecreḍ, xaṭer tura tamezwarut tuẓ ar zdat terbaɛt, tis snat, donc il y a des résultats, tis snat ad kecmen yidrimen, surtout ɣef la coupe de la CAF, déjà akkagi ad d-kecmen, llan wid iheddren 600000 les dollars ara d-ikecmen, u ma tewwi la coupe de la CAF ad tessiweḍ arma d 2 imelyunen n les dollars, donc d tadrimt tameqqrant. C'est normal, d wid ara tt-id-iḥellin, ara iḍemɛen ad awin lḥeqq-nsen. Donc, voilà les conditions i f-id-yewwi Denis Lavagne, yenna-d bac ad yeqqim, ilaq tamsalt akini ad tefru, nenna-yas ula d nekkni, ad awen-id-nawi kan akka une lecture générale n wayen i d-yellan di la presse ɣef wayakini. Voilà, d wakini i nebɣa ad t-id-nawi ɣef Denis Lavagne, qqimet-d yid-neɣ, mazal isallen nniḍen i d-ḥawceɣ, niqal nwiɣ ad xedmeɣ srid deg yiḍ akini. Taggara, nenna-yas ad nexdem akka srid tura, bac ad nruḥ ad nwali timlilit i d-yetteddun akka kra n tsaɛtin, u ad tt-nwali, akken ad tt-twalim ula d kunwi. Donc, qqimet-d yid-neɣ, dɣa fell-as i ara d-nehḍer akka après l'intermède akini. Ihi akka, tameddit akini, Izzayriyen merra iḥemmlen tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, uraren-tt, donc, ass n 26 akini, donc, ass n lexmis, ma ur ɣliṭeɣ ara, ass n lexmis, turar-itt Villarreal akked Manchester United. Yiwet l'équipe n Legnis, tayeḍ n Uspenyul, tewwi-tt tin n l'Espagne, bien sûr, yiwet la série les tirs au but, ixaṭer fukken yiwen yiswi ɣer yiwen. Taggara fukken akk, wten akk les joueurs akk i tewwin-d les buts-nsen, tewweḍ-d ilaq ad tirin les buts, les gardiens. Et les gardiens, le gardien d aɛessas n Villarreal, d netta i t-id-yewwin, Rulli, donc, d netta i t-id-yewwin, u diɣen netta i iqerɛed le tir, le gardien nniḍen iwumi qqaren Gea, ma ur ɣliṭeɣ ara, donc d ismawen i d-ufiɣ. Donc, d yiwet, ula d la manière amek rebḥen, tesɛa un peu, c'est un peu spécial. Donc, voilà, nebɣa ad nwali timlilit akini, d acu i d-xedmeɣ srid akini, akkagi, tura. Voilà, ur ẓriɣ ara wi d-yettekkin yid-neɣ, aql-aken i 28, Allah ibarek, lɛeslama-nwen. Dina kan surfut-aɣ, iḍelli, Llan kra gzaren-aɣ, Allah ɣaleb, ça fait partie du métier, nous sommes des hommes publics. Maɛlic ad srewten, sgelfen am mi ɛyan. Tura bɣan ad wten irgazen s wiyaḍ. Ma tkecmem ar les pages-nsen, ad tafem surtout yiwet la page tebɣa ad tewwet irgazen s wiyaḍ, akken feḍḥen-d iman-nsen s yir awal. Bon, ur ttɛeṭṭileɣ ara ɣef wayakini. Bon, ad nɛeddi tura, ad nuɣal ad d-nawi ɣef la JSK. Tanemmirt. Ad d-iniɣ kan lmezwir, wid i d-ittekkin le Top Chat, ẓriɣ zegreɣ ddeɛwa, drus iwumi ttaǧǧaɣ bac ad d-ikkin di le Top Chat, bac ad yizdig umkan i d-nettawi, wid les commentaires i d-ittilin, i d-yettabaɛen les vidéos-inu, zegreɣ tamsalt, ḥaca win ad d-yinin awal iṣewben, awal, maɛlic, critiquer, xas ay d-ikritikin, kkin yella wid i d-yettpuzin les questions, ttarraɣ-asen, il n'y a pas de problème, mais ticki yiwen d aqejjem d yir awal, non, tidak ur ttɛeddayent ara, amek i xeddmeɣ, ttblukiɣ-ten bac akkagi ad neqqim d wid yebɣan ad d-awin awal. Asellem, yiwen ad isellem ɣef wayeḍ, am Ṣaleḥ, ttsellimeɣ fell-as, tanemmirt-ik a Ṣaleḥ, merci pour la fidélité à l'émission-nneɣ. Donc, voilà, akka. C'est, nekkini akka i ttwaliɣ tilufa, Allah ɣaleb, win t-yebɣan akka d lɛali, win t-yebɣan ara ula i s-xedmeɣ. Axir ad ihennu uqerruy-iw, uya ad helkeɣ iman-iw s wawal ijerḥen ara d-ittekkin ama d les commentaires, ama di le Top Chat. Donc, voilà, c'est les règles, win irespecten les règles, merḥba yes, xas ad d-iwet deg-i, ad d-iwqem, y a pas de problème, mais ad iyi-d-ini kan d acu, qu'est-ce qu'il me reproche exactement, ayen iban i f ara s-id-jawbeɣ. Tura ad d-ini kečči d yir bnadem. D acu ara s-iniɣ? Ad s-iniɣ, non, xaṭi, nekkini d lɛali, non, mačči akkagi. Donc, leḥwayeǧ-akini, c'est pas comme ça. Ini-yi-d d acu i ixuṣṣa, ad ak-in-ǧawbeɣ. C'est tout. Mais bac ad iyi-d-tiniḍ l'appréciation, le jugement, ayen ɣef bnadem, est-ce que c'est un bon journaliste neɣ diri-t, neɣ, non, xaṭi, tagi mačči, wid yettjujin di tous les métiers, un médecin, c'est un médecin ara t-ijujin. Un journaliste, un journaliste à la rigueur ara t-ijujin, et encore, hein, et encore, il faut que ce soit des gens bien, yesɛan azal. Voilà. Donc, d wakini bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Yiwen yebɣa ad d-yini awal, ad yi-d-ikritik, ad d-yuqem, mreḥba. Mais bac ad d-yekkat deg-i, ad d-yini kečč akka, llan kra ḥemmlen, xedmeɣ avec honneur di l'agence iwumi qqaren APS, d yiwet l'agence yettwassnen am l'AFP, hein, am l'AFP, txeddem suivant les règles, tesɛa iɣeblan-is, bien sûr, c'est normal. Ala wiyaḍ ad d-ikcem, keččini txedmeḍ deg wayen, am ticki kan yebɣa ad yi-tt-yerr di lɛib, neɣ imdanen ttmerẓan bac ad kecmen, ad nekk ssneɣ leɛbad, ulac d acu ur xdimen ara bac ad ruḥen ad xedmen di l'agence-akini neɣ i les journaux nniḍen, ha. Yeɛni, mais, yeɛni, bɣiɣ ad d-iniɣ, yiwen yebɣa ad yi-d-ikritiki, ad yi-d-ikritiki, mais ad d-yuqem, bon, ur ttezziɣ ara kan ɣef wayakini, tamsalt teddez tebrez, bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli le Top Chat, axir akken ad waliɣ Ṣaleḥ Iduwi, ẓriɣ ad d-awin awal zeddigen, mreḥba, mreḥba, xas ad d-wten deg-i, ma ad yi-d-kritikin, mačči d tiyita, ha? Ad d-kritikin. Ad zemren ad d-kritikin, ad d-inin txuṣṣeḍ deg waya, txuṣṣeḍ deg waya, diri ṣṣut-ik à la rigueur, ad s-iniɣ, acuɣef diri ṣṣut-iw, Allah ɣaleb, neɣ ma yella ur yettɛedday ara ṣṣut mliḥ, ad t-id-nseggem, ayen zemreɣ ad d-jawbeɣ, ma ayen ur zmireɣ ad d-jawbeɣ, ad newqeɛ dakini kul yiwen ad isuqem, xaṭi. Donc, ad nuɣal ar tɣeṭṭen-nneɣ, akken qqaren imezwura, teqsiṭ-nni meɛrufet, ad nuɣal ar tɣeṭṭen-nneɣ, c'est-à-dire ad nuɣal ar le match i d-itteddun uzekka, tarbaɛt n la JSK, meɛna uqbel aya, ad d-nini la JSK tettekki i championnat national tmurt n Lezzayer, tamurt-nneɣ. Donc, azekka, c'est la 24e journée. Aṭas n temliliyin ara d-yilin i tikkelt nniḍen ad urarent merra trebbuyaɛ. Ulac tin yesɛan aɣbel ad truḥ ar dihin, neɣ ad truḥ ad texdem aya, neɣ ad texdem aya, neɣ ad truporti le match. Donc, a wen-id-awiɣ kan d acu les matchs yellan, umbeɛd kul yiwen ad iẓer, imahat ad yetbeɛ tilivizyu, ma yebɣa ad iwali match, ad t-iwali, neɣ ad iwali wayeḍ. Donc, azekka, Cclef ad d-terzu ɣur-s Skikda. L'USMA ad d-terzu ɣur-s Constantine. Belɛebbas, dɣa Burǧ Buɛrariǧ ad d-terzu ɣur-s Lparadu. Sṭif ad d-terzu ɣur-s Nnehd. Lbiskra ad d-terzu ɣur-s Tlemsan. Ṣṣawra ad d-terzu ɣur-s Magra. Lmuludya n Lezzayer ad d-terzu ɣur-s Rulizan. Limsiw ad d-terzu ɣur-s Belɛebbas. CRB ad d-terzu ɣur-s l'Olympique n Mdiya. Ma d Ɛin Mlila ad terzu ɣur-s la JSK-nneɣ. Voilà, normalement atnad deg ubrid neɣ akk yewwḍen ar dihina ɣer Ɛin Mlila bac ad heggin timlilit ara d-yilin normalement ɣef 7 tmeddit. Ur ẓriɣ ɣef 7, ɣef 7 neɣ ɣef 6 tmeddit. Umbeɛd ad t-id-nkunfirmi, kunfirmiwt-tt-id wakini. Ur ẓriɣ ara, ad xeẓreɣ akka ciṭuḥ, balak ad d-naf exactement. Normalement ɣef 7 tmeddit ara d-tili temlilit akini. Donc, d acu kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ seg timlilit akini, infarragen-ines i d-txeyyer la commission yettuqamen, yettabaɛen, i d-yettdizinin les arbitres neɣ infarragen, xeyyren-d Ɛwina S, d netta i d l'arbitre principal, u diɣenni ad yili ɣer tama-s Ɛwina F, ur d-nnan ara d acu ass-akini Saɛid neɣ Ṣaleḥ Ddin neɣ ur ẓriɣ ara, neɣ Ṣaleḥ neɣ ur ẓriɣ ara. Ɛwina F, nwala-t kan le texte akini di le site n la FAF. Le site la FAF, nnan-ak donc Ɛwina S d netta i d l'arbitre principal, ad t-iɛiwen Ɛwina F, ur ẓriɣ ma yettili-yas neɣ xaṭi. Kif kif ismawen-nsen. Ad iɛiwen diɣenni Ben Ɛisa, wis tlata, wis rebɛa, qqaren-as Ḥafi Rasu. Voilà d acu, donc, d wikini i d les arbitres ara d-yilin azekka. Qqimet-d yid-neɣ, ad kemmleɣ plus de détails, ad d-nawi f Ɛin Mlila, ad d-nawi f la JSK, les matchs-ines ineggura, et cetera. Qqimet-d yid-neɣ, ad nkemmel akka ciṭuḥ ɣef wayakini. Voilà, icebba-yi-d Rebbi, je suis en mesure ad awen-id-iniɣ azekka n wass n lḥedd ɣef acḥal ara turar la JSK. Normalement, akka d-yeffeɣ zdat-i d yiwen le site i d-yettaken akk tous les détails ɣef akini, ɣef 7 tmeddit ara turar. Tirebbuyaɛ nniḍen ad urarent CRB, ad urarent ɣef 5 tmeddit, 5 tmeddit. Sṭif ad turar nettat, donc CRB akked l'Olympique Mdiya ad urarent ɣef 5 tmeddit, Sṭif akked Nnehd ad urarent ɣef 5, Burǧ Buɛrariǧ d Parado ad urarent ɣef 5, l'USMA akked Qsenṭina ɣef 5, l'MCO akked Belɛebbas ɣef 5, umbeɛd tiyiḍ akkit ɣef 6 tmeddit, Ṣṣawra akked Magra, Biskra akked Tlemsan, Cclef akked Skikda, tikini ɣef 6 tmeddit. Ggrant-d snat temliliyin, Lmuludya n Lezzayer akked Relizane, mebla ccek le 5 juillet, ad turar ɣef 7 n tmeddit, Ɛin Mlila akked la JSK ad urarent ɣef 7 n tmeddit. Voilà. Donc, nekkni, bien sûr, azekka ad nili yid-wen, ad nesyi ad netbeɛ ma yella tettilvizi-d neɣ ur tettilvizi ara temlilit akini, ad nawi fell-as, ad tt-id-netbeɛ, ad nẓer, neḍmeɛ, bien sûr, la JSK ad terbeḥ, u ad taẓ ar zdat, ad d-nini kan, la JSK akka tura attan deg umkan wis xemsa, nettat akked l'USMA, s 38 tnuqiḍin, d acu tebɛed ɣef le podium. Le podium yella f uqerruy-is, akken teẓram, Sṭif, anwa nniḍen ad d-nesken le classement dakini, ad syiɣ ad ssaliɣ le classement. Normalement, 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 ata dakini. Donc, hata le classement, donc, la JSK attan deg umkan wis xemsa, 38 tnuqiḍin, deffir l'USMA, ula d nettat 38 tnuqiḍin, akka tettwalim, beɛdent s xemsa tnuqiḍin ɣef le podium, i snat. Le podium, anwi yellan deg-sent? Sṭif, 47 tnuqiḍin, la JS Saoura, 43 tnuqiḍin, l'MCO, 43 tnuqiḍin. Imi ara nwali amek yella le classement akini, u diɣen ad nwali la journée i d-itteddun azekka, ad yili Lmuludya n Wehran, elle est favorisée. Acuɣef favorisée? Am nettat, am Sṭif, ils sont favorisés. Acuɣef Lmuludya n Wehran ad d-terzu ɣur-s Belɛebbas, Belɛebbas attan deg umkan wis 19, 17 tnuqiḍin, pratiquement, iṣɛeb-as bac ad d-tuɣal. Donc, diɣenni Sṭif ad d-terzu ɣur-s Nnehd. Ad d-terzu ɣur-s Nnehd, donc ad terzu ɣer Sṭif. Nnehd attan deg umkan wis 16 s 21 tnuqiḍin. Nesla ass-akini belli wwin-d asleɣmay ajdid, mais rien d'officiel, hein, heddren akkagi belli wwin-d un nouvel entraîneur pour le Nehd. Voilà, d wakini i zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef temsalt-akini. Ma nuɣal-d ɣer la JSK, timliliyin-ines tineggura di tilɣuɣa tamezwarut, ass wis 20, nettat d Belɛebbas, dɣa nettat d Bordj Bou Arreridj, chaque fois ad waliɣ B qqareɣ-as Belɛebbas. Donc, la 20e journée, c'est-à-dire mi bdan tuɣalin, aḥric n tuɣalin, Bordj Bou Arreridj terza ɣur-s JSK, akken teẓram texdem 1-1, aṭas i izeɛfen, nnan-ak niveau-ines cwiyat. Umbeɛd, ass wis 21 terza-d Lmuludya n Wehran ar dakini ɣer Tizi Uzzu, ɣer unnar umenzu n novembre. Ken-id-smektiɣ, texṣer malheureusement la JSK yiwen yiswi ɣer ulac. Umbeɛd, le match n CRB JSK yettwawexxer, axaṭer tika la JSK di temlilit-ines i iɛeddan i la Coupe la CAF. Umbeɛd, terza-d ɣer dakini Cclef, ass wis 23 tilɣuɣa, anda la JSK terbeḥ difficilement, akken teẓram, sin yiswiyen ɣer yiwen, niqal texṣer di ddqayeq-a tis 4. Umbeɛd, iḥudd Rebbi, Ḥemrun yegalizi-d s upenalti, umbeɛd sin akkin Tizi Buɛli yewwi-d un but, yerra-d ttaṛ imi yexdem yiwet lɣelṭa di la défense. C'est bon, la JSK txeddem lmeǧhud-is. Donc, tewwi-d 4 les points sur 9 di la période akini, turar tlata temliliyin, tlata temliliyin akini, donc, texdem une défaite, texdem une victoire, u texdem un nul. Voilà. Donc, tekcem-d rebɛa tneqqiḍin ɣef tesɛa. Ɣef tesɛa, donc, c'est ddaw la moyenne, hein. 9 ɛla 20. 9 ɛla 20, 4 sur 9 i d-tewwi. 4 sur 9, ḥseb-as tura d acu i lmeɛna-s, 4 sur 9. Voilà, malheureusement, la JSK, d wakini i d le bilan-ines deg uḥric akini n tuɣalin. Ma d Ɛin Mlila, Ɛin Mlila tamezwarut, ad smektiɣ kan cwiya quelques repères ɣef Ɛin Mlila, isem-is aḥeqqani, qqaren-as Amal Sportive de Ɛin Mlila, ASAM, les abréviations, ASAM. Tettwaxleq-d deg useggas 1925, eh oui, teɣleb la JSK s 21 n sna, 1925, 1946. Teɣleb-itt s 21 n sna. Donc, fondée en 1925. Tetturar deg yiwen n unnar imi qqaren Frères Debban Debbiḥ, les couleurs-ines rouge et noir, les rouge et noir. Akken teẓram diɣenni, balak neɣ ur teẓrim, attan tura deg umkan wis 11, deg umkan wis 11, tesɛa 34 tenqiḍin, ur tebɛid ara ɣef la JSK, 4 points gar-asen. Ad smektiɣ kan, deg uḥric amenzu, la JSK terbeḥ, dakini, terbeḥ Ɛin Mlila, yiwen yiswi ɣer ulac, d yiwen yiswi i d-iwwi, ma tecfam, d Ḥmed Kerrum s uqerruy i t-id-iwwi à la 27e minute. Voilà. Donc, voilà, d wakini i zemreɣ kan ad t-id-iniɣ, donc, ɣef Ɛin Mlila, neḍmeɛ ad urarent timlilit lɛali, wa ad uqment. Mazal ad d-uɣaleɣ, ttuɣ, j'ai inversé un peu, ad d-uɣaleɣ kan timliliyin i texdem Ɛin Mlila tineggura. Donc, deg uḥric-agi n tuɣalin, Ɛin Mlila terza-d ɣur-s CRB, texdem ulac ar ulac. Donc, 1 point. I temlilit tis snat, ass n 21, ass n 21 Tilɣuɣa. NCM Ɛin Mlila, terza Ɛin Mlila ɣer Magra. Texṣer-d s tlata yiswiyen ɣer sin. Deg wass wis 22, Ɛin Mlila terza-d ɣur-s Nnehd, terbeḥ-itt 1-0. Terbeḥ Ɛin Mlila Nnehd 1-0. Ma d ass wis 23, terza Ɛin Mlila ar Skikda, tewwi-d sin yiswiyen ɣer ulac, texṣer-d sin yiswiyen ar ulac. Nesmekti kan belli Ɛin Mlila deg uḥric amenzu terbeḥ Skikda tlata yiswiyen ar ulac. Donc, voilà, d ttar i d-terra Skikda deg-s. Donc, i rebɛa temliliyin akini, tḥawec-d Ɛin Mlila rebɛa les points ula d nettat sur 12, 4 points sur 12. Une victoire, un nul, deux défaites. Voilà d acu i texdem Ɛin Mlila, am akken teḍɛef tineggura-yakini. Donc, surtout lexsara-yakini contre la JSM Skikda. D acu kan, tewwi-d les buts, tesɛa kra n les buts, donc tewwi-d trois buts. Voilà, la période-akini. Donc, drus, ad d-nini kan la JSK tesɛa peut-être l'occasion ad d-terbeḥ dihina, ma heggan iman-nsen akken ilaq. Voilà, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nuɣal umbeɛd akka ciṭuḥ, ad d-nuɣal ad d-nawi ɣef temlilit diɣenni i tettheggi la JSK ɣef Coton Sport. I tura ad d-nhedder mkul ass ad ntabaɛ Coton Sport, ad d-nsawi ɣer wanda i tuẓ ar zdat, wa ad d-nsawi, ad ken-id-nettxebbir ɣer wanda tewweḍ. Qqimet-d yid-neɣ. Tura ad d-nawi kra n yisallen ɣef Coton Sport, les demi-finales de la JSK, aql-aɣ 30, mazal-aɣ 21 yum, 21 yum, tettqerrib-d tyita, akken qqaren, tettqerrib-d tallit. Donc, ad d-nini kan Coton Sport anda tewweḍ tura au niveau du championnat, dihin ɣur-sen di Lkamerun. Attan ɣef uqerruy, pratiquement, le classement n championnat dihina, s 20 tneqqiḍin, telɛeb tesɛa temliliyin am nettat, tettabaɛ-itt-id en deuxième position l'USM Lumumba, neɣ wallah ma ẓriɣ amek, 16 points, akka i s-qqaren, UMS Loum. Troisième position, c'est Canon de Yaoundé avec 13 points. Voilà. Donc, c'est en bonne position, hein. Ad iniɣ kan yiwet lḥaǧa, ass n lǧemɛa-yakini terbeḥ 3 yiswiyen ɣer ulac timlilit-ines akked yiwet terbaɛt umi qqaren Astre. Astre, c'est itran, en quelque sorte, d itran. Donc, voilà, ad smektiɣ kan belli timlilit i d-itteddun dina di Garoua ad d-tili ass n 20 yunyu-yakini, azekka ad yebdu juin, donc ad d-tili ass n 20 yunyu, le 20 juin, à 20 heures, 20 heures ɣur-neɣ, à 21 heures di tmura n berra. Ma d tuɣalin, ad d-tili ass n 27 yunyu, dima ɣef 8 n yiḍ, anda nniḍen ɣef 9 n yiḍ. Ad d-nini kan, tamezwarut, ad d-nesmekti ass n 10 meɣres iɛeddan, la JSK terbeḥ Coton Sport 1 yiswi ɣer ulac dakini di Tizi Wezzu. Umbeɛd di 21 yebrir, la JSK terbeḥ-d dihina di Coton Sport 2 yiswiyen ɣer 1. D ayen i yeǧǧan umbeɛd la JSK, taki di la phase des poules, ma tecfam, la JSK tklasi d tamezwarut i le groupe B, d tamezwarut s 12 tneqqiḍin, trois victoires, trois nuls. Ma d Coton Sport, tesɛa 9 tneqqiḍin deg umkan wis sin, donc s 9 tneqqiḍin, terbeḥ tlata temliliyin, texṣer tlata temliliyin. Donc, ɛla ḥsab Denis Lavagne, yettwasteqsan justement la chaîne 3 akked France Football, ad yili yenna-yasen belli ikukra Coton Sport bac akkenni ad tewwet, ad d-terr ttaṛ temliliyin-nni i terbeḥ dihina akked dakini di la phase des poules. Yenna-d ɣef wayakini ilaq imyuraren ad concentren mliḥ iman-nsen ɣef wayakini. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Qqimet-d yid-neɣ ad nwali d acu nniḍen i nezmer ad t-id-nkemmel. Ad uɣaleɣ tura ɣer, amek i s-qqaren dakini, ɣer le Top Chat. Llan wid i d-isellmen fell-aneɣ, nettsellim fell-awen, wid i d-yekkan akka, wwin-d awal, tamezwarut, Ṣaleḥ, tanemmirt-ik, merci pour le compliment, merci i wayen d-tenniḍ, ça nous encourage, ça m'encourage, d timital-ik i ɣ-yettencouragin bac ad neqqim akka d-nniḍ, i Dewɣi i d-yewwin awal, icekkeṛ-iyi-d cwiya, tanemmirt-ik, ça me va droit au cœur, akken qqaren akkenni. Ṣaleḥ yenna-d, je pense que si notre JSK se qualifiera contre Coton Sport, Coupe CAF, la JSK va remporter cette charmante coupe. Inchallah, ya Rebbi, c'est mon avis personnel. Inchallah, d ayen i nettmenni merra, a Ṣaleḥ. Ma d Choukou Bilka, yenna-d, bonjour, l'émission dimanche soir foot avec Monsieur Hamoud va reprendre quand? Wallah, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ, a Chouchou Bilka, neɣ amek i d-yekteb akka dinna. D acu ara k-iniɣ, ça ne dépend pas de moi. Diɣenni, avec le climat-yakini i yellan gar-i akked kra n yeḥraymiyen i d-yeɣlin ɣef leqdic n la chaîne-akini, ur bɣiɣ ara ad ssikiɣ malgré lui Mass Ḥamutan, yettqadar-aɣ gar nekkini, ineɣmasen, llan kra i d wi ttemsefhameɣ mliḥ, parce que sɛan ayen une haute vue, leḥwayeǧ n leqdic n tɣamsa. Donc, je le respecte beaucoup, ur bɣiɣ ara ad t-id-siniɣ, ya kan, personnellement, nniɣ-as, il vaut mieux, xẓer d keččini, ça dépend de toi, mais ilaq ad teẓreḍ une situation, llan qwan yeḥraymiyen i d-ikeččmen ɣur-neɣ, ttruḥun-d rien que pour saboter, ad d-ruḥen, ils profitent d acu d-nettawi, mais en même temps ad d-ruḥen bac ad xedmen les dislikes, ad xedmen des messages désobligeants, ayen akk akka, Allah ɣaleb, d acu ara nexdem. Ass-akini walaɣ ssufɣen-d ttṣawer n sin yeɣmisen, sin ineɣmasen, yettqadar-aɣ, bien sûr. D acu, akken iḍelli wten deg-i ur yi-ǧǧan ara, gezren-iyi akken gezren iqjan, les meutes n yeqjan berra. Xedmen-ten-id, ataya, hata wikini, akka, meḥsub, nutni ara ɣ-id-yettdistribuyen tura, ayen amek i s-qqaren, les diplômes, neɣ amek ara ɣ-id-yettdistribuyen la qualité, anwi d lɛali neɣ anwi d diri, c'est malheureux. U diɣenni, ẓriɣ xedmen akkenni bac ad ffren d acu i d-ketben fell-i, mačči d leketba i d-ketben, mačči d lehdur i qqaren, d aṭeyyeḥ, d yir awal, d lɛib, d lɛib, lɛib, leɛbad zeɛma ɣran, ketben tarumit, ketben taqbaylit, heddren ɣef teqbaylit. D acu ara d, ass-akini xedmen des photos de confrères, voilà, wikini, akka, akka. Ils n'ont pas besoin ad asen-txedmeḍ la publicité, txeddmeḍ si keččini. Txeddmeḍ, tebɣiḍ ad tewteḍ irgazen s wiyiḍ, non, mačči, ça se passe pas comme ça. Mais ur d-uqiɛ ara. Mais d acu kan, imi d-tenniḍ, Mass Chouchou Bilka, tenniḍ, bonjour, l'émission dimanche soir, foot avec Monsieur Ḥamutan va reprendre quand? Wallah ma ẓriɣ. Ad nwali ar zdat, ad nwali, nekk ur bɣiɣ ara ad ḥerṣeɣ Racid, ur t-id-ttsellimeɣ ma yesla-yaɣ-id. Ça dépend de lui. Melmi d-yenna, on va reprendre, on va reprendre. Hada ma kan. D ayen zemreɣ ad ak-d-iniɣ. Nekkini, sur le plan technique, j'organise tout. U d'ailleurs, nniɣ-as, même nniɣ-as, ma tebɣiḍ, je peux organiser l'émission akini avec quelqu'un d'autre. Nekkini, je vais organiser le technique Barkou Dadra pour que tu fasses le travail akini. Ar tura ur d-yerri ara. Ça dépend de lui. D ayen kan i zemreɣ ad k-id-iniɣ, a Chouchou Bilka. Donc, voilà, d acu ara wen-id-iniɣ, newweḍ-d pratiquement ɣer taggara n tedwilt. Tura, ad ken-ǧǧeɣ, d acu kan, d acu kan, tura, bien sûr, une fois. Ihi akka, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, nɛawed-as-id, nɛawed ndiffizi-d l'émission, voilà, pour donner plus de temps i wid yebɣan ad d-awin awal, surtout di Top Chat. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad d-nemlilet di tedwilin nniḍen, ma tella kra n l'information, bien sûr, ad tt-id-nawi. Nekni leqdic-nneɣ ad ikemmel, d leqdic i nḥemmel ad t-nexdem, nḥemmel leqdic-agi, nḥemmel football, nḥemmel la JSK, nḥemmel isallen, nḥemmel ayen d-iḍerrun ad s-neḥḍer, ad t-id-nawi. D wakini i d lḥirfa-nneɣ, d takini i d lmétier-nneɣ, d wakini i d la passion-nneɣ, nettawi-t-id, nettɣima-d. Xas llan kra n yeḥraymiyen bɣan ad aɣ-sfeclen, nekni mazal-aɣ aql-aɣ dakini ass-a, azekka, ma yebɣa Rebbi. Ar tufat.